Di balik setiap jejak mesin yang menggores bumi, terdapat kekuatan yang luar biasa. Selamat datang di dunia tambang terbuka, tempat di mana teknologi dan alam bertamu untuk menghasilkan kekayaan yang mendalam. Di tengah medan yang berat, ekskavator ini adalah pahlawan tak tampak. Dengan bukit besar yang dipenuhi material, mereka menggali, memindahkan, dan merapikan bumi untuk membuka lapisan mineral yang tersembunyi. Dengan desain yang canggih dan tenaga besar, ekskavator mampu bergerak dengan lincah. Meskipun ukurannya yang monumental, setiap gerakan yang akurat, setiap beban yang terangkat, adalah bukti dari kecanggihan teknologi di dunia pertambangan.